Hah? Sama nama YouTube, Pak. Ada 4 yang gesek langsung. Bro David tuh langsung. Nih Bro David nih. Jago ngobel ya tuh. Ngobel. Ikut gua sebentar lah. Hah? Oh, bisa. Hah? Itu. Bisa sih. Nih om nih cara bersih nih om. Oh, perlu itu mah. Untuk bisa mau sih udah punya banyak. Iya, Biar wangi. ngerokok bener. Tuh. Kenapa lu? Penting mana? Nah, dapat gak? Coba. Yang ambil dulu, Bang. Yang ambil dulu coba. Coba. Berdua. Jelas gak? Nomornya. Itu dia yang kertas itu kan? Iya tuh. Tuh. Terus gak? Ah, ini makanya nggak kelihatan dalam. Lu mestinya jangan ngomong. Dalam ya. Jangan ngomong Di royal. kertas itu kening itu kan? Iya tuh. Bilang aja main sono yuk ada tempat tongkrongan bagus gitu. Ya betul ya. Takut dia katanya dong. Ah, ini memang rusak pemandangan nih bocah. Iya. Ini derenyak ada lu sih. Wah, lu geser deh. Lu geser. Pecah om ya? Hah? Kameranya langsung pecah ya? Iya. Tapi mending pakai kertas itu ya? Kurang Bintik-bintik tuh. bintik-bintik doang. Nah, ini ya. Nah, nih yang ini yang jelas mas nih. Nih. Nah, Iya. kalau itu jelas. Pakai kertas apa ini namanya? Kertas. Sekot. Kertas sekot. Scott namanya. Kalau mau beli di toko ini Material. pasar baru. Ah, pasar baru. Jauh amat pasar baru, Mang. Baru. Emang di dia. Oh, Gramedia.